Teungku si di Tiro kan Belanda tinggai Aceh kira tu. Teuma ka deungon gigeh ureueng nyan, ka gadôh Belanda tinggai buet ureueng buet Belanda tu kira. Nyan nyang ceulaka dah. Han ka peudeh keu alet ma kajak. Kèe teungku mita maté kira aju, keupeue teuma tinggai awak droe nyang gét-gét treuk. Kèe siburông brok kira aju kan. Meunan sabab. Pat beda teungku keulidè ngon ureueng. Ka hana peujaweueb kira aju. Geutanyoe ureueng mukmin hai teungku kan mandum na beuet, mandum jibeuet hukôm nyang na jiteu'oh lam pukoe mai, hukôm nyang na jiteu'oh. Hukôm nyang na jiteu'oh lam pukoe mai, beda ku. Desya, desya lôn, desya droeneuh. Droeneuh nyang kupeugah nyang ka teubuka gereja nyan desya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Bèk na peurunoe lôn, droeneuh boh na meutameuék. Meutameuék boh kupeugah nyang kupeugah. Iji kan? Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Pat teuma nyan, pat teuma, pat teuma. Pat teuma nyan, bèk peugah kèe ju kubeue, kèe na kubeue si kupeugah ju. Geukheun bak surat Ar-Ra'd ayat 11 pun, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim," geukheun hai pukoe ma keudum. Teuma peue geukheun lom, "Ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Na ureueng meuiman teuh neutang. Hah? Peue Yahudi mandum inong hana lé peue? Hah? Na ya ayyuhallazina amanu na mantong ka seuôt, bèk dôh ka jih kupeugah aju. Kupeugah Nabi Muhammad hai sabda kheun. Wailul liman la ya'lamu, wa wailul liman alima, summa la ya'malu. Peue teuma arti kheun nyoe? Mandua boh titôh Abu Lahab meurumpok nyang kupeugah aju, titôh Abu Lahab mandua boh. Ceulaka mandua boh nyang kupeugah aju. Seumayang sunat soe kupiah, taklid ma pih sunat si, kadang si wajéb mé taklid ma soe kupiah. Ai teupeu tanyoe teungku. Han kupeuleueh angén, bina beusoe kudho dulu. Hana lé ureueng beriman nyoe tang. Ureueng mukmin peuturot hawa nafsu sama lagèe binatang, malah leubeh daripada binatang lom nyang ureueng mukmin peuturot hawa nafsu. Yo beu, ju bangai tulawa. Bèk lôn pajoh tareuem meunyoe, meuta pajoh tareuem meunak teh.